Nyuma ya Rais Ruto gutara Profesa Kithure Kindiki ari minista wa ukaria bwandene na mibango ya thirikari akari kuma ntere cha Tharaka ni bonanite kunganirwa kwao ni Rais Ruto kujukia mutana wao gukiririkanwa Kindiki na erwe wirane bwa kwewa giti giki nene ndene ya thirikari nyuma ya gutawani ni kirigiti kia munini o Rais Paul Kabithi ni aranirite na Karibaba na atuthuranira ripoti iji. Ya mbere n'umwanka wa mbere n'umweri wa mbere kwiwa twina bendera ya mbere ndene ya Tharaka Kariba ntere cia Tharaka bakionania nkena ciao inene no nyuma ya orethirito arisinito wa kaunti ya Tharaka nithito Profesa Kithure Kindiki utangacho ta minister wa karia bwandeni Mwarange Kindiki atwirie karugo atwira tumuthurire kuma gite kia Chabweria mwanka witia tumuthurire kuma MCA mwanga president ba bongwendaga nito ageria kumuthuria arungura mutiuro riara Mwarange atia tweneria na twirire athukia Kithure na agatumutwikiria muntu na muntu munende ya thirikari yake ya Asura Nation emunde ndirathoma cabinet yake twi Tharaka tugukenera muno na nionde mukari wa Tharaka na ndimo lingwa kura na ru mola supporta thirikari ya Asura tukenete muno nontu tuleterete sana nontu kuma twathurana tutalona kanyamu ta kaindara kanithi county akaria baba Kithure bena gwirigiro bonene na kuigwa bena manto kathumba maraba kwenda Profesa Kindiki athi na mbere na kubaruthira bara boka betuya abantu betuya wega na ngiri igana na barutange barabara nontu batikura barabarani iromba yakwa tabura Meru County utathia urugamwa barabara no getia uthiete batigania murika utirugamwa barabarani ningonga tioga tue gatue tigo tanionde mukali gatue kwetha gatue na location emwe location nayo location location nayo sub location tolomba tafadhali nyamwelu gitangwe nonto twebainge igitango nonto ngoya ombire location yagatunga nayo sub location tafadhali nithi gitango ta ikare sub location inuinge nto kwenda kinya kuangera sub divisions katonga wandi peke yake nio nene kinya kile constituency ya Mara locations nene muno na sub location nene antu baruma guntu kuraja na kuraja bathiete gucwa huduma ya kusainirwa ibande nake aturaithiriria au ni kenda tunyianyirwe distances iu tuganirwe sub location twina sub location ikwinga ingia Tharaka Nithi county bamuringwa thagana tabothara kia thagicho askari bonde ba mwerikani wo twandikire na ucoka na rathagicho tayani na utoganirwa na bau bange na agu tutagwetagwa twitagwa muyuririo bugwate na muthengwa ndagara urarathurwa MCO wetu ni kaingwa tukiruthura raini na ara ciothagicho sub county ugato uthingataga tunenkagirwa yaki yetu murugamiri wekuru kaunti ya Tharaka Nithi Madam Susan Gowa Mwindu mwana wetu Profesa Kithure Kindiki, congratulations, hongera na pongezi kuyukia giti kwitia arwira rais muno na ugutonere ya kwamba ugechiomia no karumeria bantu amwe na kwethirwa we mtu mwaminifu na kurumeria pura munene wakuo kwera wabuti uragira ndi utone ya kwamba ndimukiri wa Ngai ukeyoka mwathani mantu maku mothe marokubanga gaida kumbanagira kamwire pongezi na nchoke ndi Meru County mbere muruajia Mithika Lentore, congratulations na pongezi ndobo kuthurwa kinya we minister choke ndi Embu ire mwere ya Mount Kenya East muruajia Muturi na bubange bathurwa pongezi na hongera amwene MC wa Wandia Nkondi twele onandigitonga kithuka ngucokia ngatho muno kiri rais wetu Rais Ruto nontu kuona ibwega tuthure mwana wetu kuma kaunti ya Tharaka Nithi urari wa mbere waziri kuma kaunti nino yetu nkubendera rutibo wira bwega na nkubaromba bendere kurutira Kenya wira bwega na bendere na ngerekana enu yona nwe munthi gukurukira kuthurwa wa Profesa Kithure Kindiki kiripotera Uru TV kuma ntere cia Tharaka Bete wa Paul Ogwa Kabithi.